Joint Action Committee against the brutal killing of two students, Phizam Hemanjit Singh and Luang Bilintoingambi Hizam by Kuki militants na Lauthokiba Matung Inna, Ngarang Numidang Pung Nipandagi Hauduna, Tampaki Tongan ba Mapham Singda, Human Torsen, Samduna, Khongjang Changsinkhi. Laikai the Human Torsen, Samduna, Changsinkhi ba Khongjang Adugi Sarukama Oina, Lamsang Kendrigi Manung the Laiba, Kiam the So, Kiam Apunba, Maira Pai Biluf Nasinduna, Maheiroi Phizam Hemanjit Amadi, Hizam Lintoingambigi, Asumba Lang Zil Putok Piu Haida, Kota Maira Paiduna, Khongjang Changsinkhi. Kiam Apunba Maira Pai Bigi Tomi Sing Amadi, Laikai Miyamna, Maheiroi Anigi Photo da, Haikat Laikat Kivagalona, Lambi the Tolaktuna, Human Sense Samduna, We Want Justice, Maheiroi Hatpakuki militant sing Sairak Piu Haiba Kolau Sing Lauke. Khongjang adugi matang da paumising the wang ngangladuna Kiam Apunba Maira Pai Bigi, Treasurer Salam o Ibem Sanna Hai. Tungi Yumbi or Kadoriba, Horak Liba Maheiroi Sing Paduna, Mihatina Hatkiba say, Lamdamasigi Mama Webisingna, Akan Bamo the Condemned away. Tungi Yumbi or Kadoriba, Maheiroi Singi Matakta, Asigumba, Mioi Bagi Lizard Nataba, Tawong Sing, Makhatana, Satarakada Bagi Saruk, Mama Webisingi Tawai or the Lobio. Laigak Nasu Maheiroi Ani Asigi Asumba, Langlalang Zil Putokpiduna, Maheiroi Ani Asi Hat Padasenaba, Kuki Kulai Paiba, Sing Matiksa Baserak Piga the Vane. Garigumba Langak Asina, Meehat Asigi Asumba, Langlalang Zil Putokpiduna, Chena Basing, Matiksa Baserak, Pidabatara Bade, Haurak Liba Maheiroi Singi Punsida, Chauna, Sinarakpa Oigani, Maramasina, Langak Asina Maheiroi Anigi Asumba Langlalang Zil Atuba Matamda, Putokpiu Hainasu, Mahagna Makata K. Akoigi tungi yumbirel ora kadaba Maheiroi jingye sumaina phadana miut minai chathadana hatpa tu pataropaje akoi mama ama oina akoi yengduna leibang amoy akoigi thamoi da pubang amjade sumaina nomu magi achumba wayenji puthokpida bida asum namjalaga thamaga miut minai je sum chathara kadaba leiragadi akoigi Maira Pai Bigi maikai mama oibi akoi busu Hatopiro have a wapam the 8 Tamzaning. Akoigi Satra and Niji Hatpadasin, Mio Kradi Pare, have as you quite Khongjang, Adubu Makatana, Lem Hori Bakarazijo, Kaigumba Pa, Akoiji Makoji Tea, and a Padopi Paraga, Kaigumba, Excel Lokat Pidraba, Makoi the Serak Bibi, the Batargadi, Akoina Makataba, Zangjan Bayaba, Matamatangi, Akoi, Apunbo in a Punzalaga, Koi, Ihota Rakani. Maheiroi Hemanjit Amadi Lintoingambi Anigi Meehat Yaningdaba Phongdoktuna Ngarang Tampaki Mapham Singda Paksana Khongjang Changsinkhi Bagi Saruk Ama Oina Tawbung Khok Mayai Laikai Women's Development Association Nasu Human Torsen Samduna Khongjang Changsinkhi Khongjang Aduda Saruk Yaki Basingna Maheiroi Ani Asigi Meehat Condemned away Maran Lezadaba Tungi Yumbi Oirakadoriba Maheiroi Anibo Kuki Kulai Pai Basingna Meehatina Hatok Pikiba Asina Lamda Masigi Mama Oibisingi Thamoida Hena Awaba Mapire Maheiroi Anigi Meehat Asi Mama Oibisingna Akan Bamo the Condemned Tawi Haina Phongdoktuna We Want Justice Maheiroi Hatpakuki militant sing Sairak Piu Haiba Kolau Sing Lauke Nakalamaromda Manaba Khongjang Asi Tawbung Khok Awang Laikai Maira Pai Binasu Sinduna Tawbung Khok Awang Laikai Community Hall Dage Hauraga Wapok Pipauba Maira Release Ke Sagolban Line Gisu Oina Patsoi Langzing Takel Moirang Hanuba Sagolban Teragi Mapham Singda Pak Sanna Human Torch Samduna Khongjang Changsinkhi. United Women Voluntary Association Yumnam Patlau na Sinduna Ngarang Laikai Asigi Akoibada Maheiroi Anigi Achumba Wail Fangalu Haina Mairagi Khongjang Chatkre Khongjang Aduda Maheiroi Anigi Asengba Wail Fangalo Maheiroi Hatpa Yaningde Meehat Pasing Maralgi Matungina Sairak Piu Haibana Singba Kolau Kaya Lauke Khongjang Adugi Matangda Wangang Laduna Khongjang Aduda Saruk Yakibi Maira Pai Bi Amana Hai Samjaraba Maheiroi Anibu Minungsi Letana Hatokiba Yaningde Laingak ni State Asida Tokliba Irang Atuba Deloishilo Laingak Ama Lai Haibadu Miyam the Kangalo Laingak Laitabagum Towning Bata Taubana Aikogi Kunaida Masaktian Bo Oina Tokane Irang Loishina Bahona Hodrabade Hena Amangata Toglakane Aikoi Tangdu Laitaba Pami Lan Pamde Irang Asina Maram Moiduna Nongmagi Suragasaba Kayadi Awaba Kaya Mayok Nari Haina Bahak Namakata Ki